Ok, សួស្តីទាំងអស់គ្នាហើយសម្រាប់វីដេអូនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាតែសួរថាតើធ្វើម៉េចដើម្បីបានកាដូ Forever តាមពិតកាដូ Forever វាមានពីរលក្ខខណ្ឌទី1យើងតម្រូវឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺមិនយើងនេះគឺថា PGM តម្រូវឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាគឺទិញនៅកាដូ VIP ហើយទី2យើង CK ដើម្បីធ្លាក់ແລະអាគេហៅអានោះដូចជា billion star មកទេខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះទៅតែពេលយើងស៊ីទៅវានឹងធ្លាក់នេះមួយយើងធ្លាក់item នឹងមួយហើយយើងយកមកធ្វើការ kill វាជាមួយនឹងកដោដើម្បីបានទៅជាកដោ forever hero ជាប់ PK ទៀតហើយសុំដូរ PK ទៀតចូលខោទៀតអូខេអូខេនៅពេលដែលយើងមានកដោ VIP នេះកដោនេះជាកដោ VIP ល្បែង1ទេប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាទិញកដោ VIP ល្បែង2នឹងសពនេះគឺវាអត់មាន billion star នោះទេខ្ញុំកំតត់ថាវាមានបាទប៉ុន្តែបើតាមខ្ញុំគិតមើលបើជាជាមិនអាចចូលទេវាមានតែ VIP level 1ដែលយើងអាចអត់ជឿកដោនេះទៅជា forever បានកដោនេះនេះហើយប៉ុន្តែមិនមានរឿងទៀតចំពោះអ្នកដែលគេរេហេរ៉ូ level ធំធំកដោនេះយើងបើកបានតាម level កៅឯងប៉ុន្តែយើងមើល top 94ប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងអ្នកដែល level 99គាត់លេងខ្វល់រឿងកដោ forever ប្រកបបើកអស់ហើយហ្នឹងមានអីទៀតតែចំពោះយើងអ្នក level ទូចទូចទីយើងអត់សូវមានលុយអូយើងអូតាមធម្មតាអញ្ចឹងយើងត្រូវការ activate កដោនេះណាអូខេអីកដោ VIP level 1នេះយើងត្រូវការបើកកដោលើទី30អញ្ចឹងវាស្មើនឹង1ខែពេញដើម្បីទទួលបាន item យកវាមក achieve ឲ្យវា forever អូខេឥឡូវយើងធ្វើការបើកដល់ពេលយើងបើកកដោនេះយើងមកស្វែងរៀនដែរអូខេអញ្ចឹងកដោនេះវាចេញភាសាទៀតមកវាលេងឲ្យប្រហែល30ដងអញ្ចឹងអាម៉ោងនេះទៅស៊ីវ0អញ្ចឹងមានតែកដោនេះបោះចោលហើយកដោនេះបោះចោលហើយអូខេបន្ទាប់ពីបានអ្នកហៅថាកូនលាក់ billion star នេះយើងមិនមែនតែតាមមកស្ដាំបែបហ្នឹងហើយធ្វើឲ្យវាអ្នកយើងមកស្ដាំបែបហ្នឹងយើងធ្វើឲ្យវាទទួលការជោគជ័យនេះគេកដោហ្នឹងទៅជាអត់មានថ្ងៃទេអញ្ចឹងវាជោគជ័យឯងហើយនេះបោះចោលវាមកគឺបោះចោលអូខេអញ្ចឹងកដោនេះវាអូខេបាទមានតែប៉ុណ្្នឹងយើងទទួលបានកដោ forever 1ហើយខ្ញុំមាន hero 2 hero នឹង1ហើយនឹង hero 1ទៀតអញបងអនឡាញចាំ hero 1ទៀតបងអនឡាញចាអូខេអបឡាដាឥឡូវយើងបើក ES បានហើយហើយតាមពិតកាលពីមុនណា server មុនណានៅពេលដែលយើងនេះយ៉ាពេលដែលយើងដល់កដោហ្នឹងយើងបើកណា VIP ខ្ញុំនេះ VIP យើងបើកមកវាបាននេះណាវាបានអាកូឡា billion star នេះហើយ billion នេះហើយយើងមកយកមកពេញជិញនេះអញ្ចឹងមកខ្ញុំរៀងច្រឡំព្រោះ server មុនពេលយើង active កដោវាទៅជាpermanent អញ្ចឹងយើងត្រូវការមកជួបបតានេះនេះយើងមកជួបបតានេះកាលពី server មុនអត់ទៅឥឡូវអត់ផងឥឡូវយើងក៏ដល់មកស្ដាំលើវាទៅជាកដោតែយើងទៅយកកដោមកសិននៅក្នុងសອບយើង expire AGR ឥឡូវវាដល់ថ្ងៃ expire នេះដែរនេះវាលេងឲ្យបើកហ្នឹងទៅលក់ចោលហ្មងទុកចោលនំចៀតអី
cái ở đầm lái chứ chẳng gì thật là bỏ ở đầm lái cái bao chào chẳng cái bao chào chẳng không ok chẳng thì sẽ là cái đấu ok này ok và thắc mắc dương có là mouse đam rồi giảm một thế dương có là mouse đam lời phía hay vì nó khai thật chị anh ấy vì mình ngày về giờ mouse đam mắc biết nè thân đi mắc nè ạ chịu thế chẳng là bạn đang mắc chọc cương mà ok à lâu việc bạn thật chị ở mình ngày spy chẳng vì lõ dương mình chăm bách răng nát và phát lại phát cái đối thì nhưng chẳng ban và phần nâng việc trai cho mỗi nhóm cho bôi nhóm để lên thầm mặt hai chẳng hay cho bôi với phi là và pin này admin ở đầu có phổi vừa thế hay chẳng việc bạn tăng lại lên player lên tam cái đó để nhẹ nhảy tích admin cái đầu bạn tam sân lại cạn đấy kia lên đội nhẹ đội player là kia miền lùi kia lấy nhá kia mặc phò được làm gì chẳng kia mặc phò này xong khăn kia lên mà prao nữa là cao bạn hay cái đầu này nhưng bà ban tâm này là báo cáo cứ về lên tranh mà như thế á vì ở mà những cái đó là báo cáo cái chăm bách khoa đang cái đồ vòi vơi mình vòi với cái là vô lực dưỡng này mì dưỡng này thả dừng lên tao lên dừng stir dừng tao dừng lên mùi mùi chăm vô cái đồ ok chăm bách cái đồ nó mới hay chăm mới hay đồ là xì mệt thì chăm mới dừng mà mơ point VIP cái đồ nó mới bán point VIP của mình là nên là xóm để check point nữa nè point point VIP riêng trang cô xóm này ok này tôi có thể xem ra video này miền đa phần đứng ấy hay là miền chung ngọt lấy được cả qua tình cái đầu thì ấy ta được gì không biết bằng hai thế thì tôi ca ba cái đầu tập brother sister ba cái đầu thằng ngày đó vì áo vậy đúng không hay cái đầu này bọc này vì tôi ispire đang khai đập mũi rồi tập bây giờ tính tục ở đây này bây giờ nhẹ là thả tinh phê trong khai nó gần bạc toàn này rồi phải khai đọc mùi thì đọc vào mùi nó phải nó xàm sắp ngay được nhé xong khăn kia bạc vài pi dưỡng bạc vài mùi chẳng hạn là dương tích ok nên có thể ở con xâm rạp cả tạm nào nó bị đổ này hay ở con nên có thể tài để control nó phê cái nâng chân ra giờ cả mình bye bye thì có thể sọc bye